Awusisequnqe kwindawo yakuCentane apha nto zakuthi, kodwa ke sibone into yokuba kubalulekile into yokuba nina babukeli nabathandi beVusisizwe sekuCentane kule ndawo apho ke utata uNkosi Maqoma uTshawe ndirayithi nakanene ya so ukuba lapha ke Nkosazana iye yasibiza into yokuba akhe sibe khona sizokwazi ukuthi sive ngokwebali likatata uMaqoma ukuthi ukuzofika ngoku kusuka ngelo xesha abaqale ngalo intshukumo ingaba namhlawumbi baphatheke njani, ingaba utata ithini ihambo yakhe kwindlela. Ndicinga into yoba ke sizoqala ngaye uSisuki uzukiswa kona nozothi ke qiniseke into yokuba usinika ncakasane imbali siyifunayo kakhulukazi ngotata uMaqoma, ngoba ke sithe xa besityhila nencwadi safumanisa into yoba imbali yakhe inkulu, inde kwaye iyaziwa ngabantu abaninzi. Siye ke siziqaphele izinto especially kweli cala lase-Eastern Cape, fumaniseke into yoba izinto ezingqamene nobukhosi zide ngelinye ixesha zibe ngathi ziyaphelelwa, kanti kukungabikho kohoyo kwii-families nokuthanda ubuntu babo. Silapha ke kulo mhlaba wakuCentane, nindinyamezele ndiye ndayijika ifowuni ndayimisa ngolu hlobo ukwenzela into yoba nawe ujikeyo yakho kuloo ndawo kuyo. Ndiyabona ukhona umntu oserequestile ofuna ukungena. Ndizocela kuqala wonke umntu okhona obukeleyo njengoba silapha kwatata uMaqoma, wonke umntu obukeleyo ndizaninika ithuba loba ningene nizibulisele. Nalona urequestileyo ndiyambona, andizukwazi ukumfaka okwangoku ukwenzela into yoba sesihlaleni ke sonke sibukele imbali, simamele imbali into yoba ithini. Ndiyababona abantu abangenileyo, uninzi labantu ngabantu futhi kwilizwe lonke loMzantsi Afrika. Nawe wena mntu phesheya usibukeleyo, silapha ke sizothatha sizocholachola imbali kumele siyicholachole. Ndicinga into yoba once kuthiwe nguNkosi uMaqoma, qinisekile nami yinkosi yam njengoba ndikwesizwe sakwaXhosa. Shuthi ke masiyimamele ke into yokuba siyiqala kanjani wonke lo mcimbi. Hlala wena nathi ubukele. Ndizawuvula ke ethubeni elingaphaya mhlawumbi kwe-30 minutes ndivule ke into yokuba abantu abathanda ukukhomenta bangene. Sikwindawo ekuthiwa yiQunqe apha kuCentane sikwaNkosi uMaqoma.